Hello bayap rok, noni bai tei kaisa koklop twi phaikha, ang bwrwi wngma bai thwinai wngkha Sefali Debbarma. Yakhutum kophon ri tangmaya bumul kholnani muchungo angle bwrwi ba. Chini swikwrwng Sefali Debbarma sao yakhutum kophon, norok yakhutum to sai mankha na je ri tak phurogo yathek kathonwi tangmano yakhutum. Kophon ri tangmaya, obo belai kheno kwcham wngkha na, hamya wngkha na kophon. Hwn bai ri tangmaya. Bumul kholnani muchungo angle bwrwi ba. Bumul to norok sai mankha na, bumul bo ri tak phuru khe bwthai naithok khe khum bubar kholwi tangmani, obo twi rokno hwno bumul hwno. Bumul kholnani muchungo angle bwrwi ba. Bo bwrwi borok ba, bwrwi sini bwrwi rok to bisi bwrwi rok no ri tak bole. Hwnkhe bumul kholnani muchungo bole bwrwi ba hinwi sao ta, angle bwrwi ba, ang bumul kholna muchungo hinwi sao ta. Mami mai kwtal mami ta phuru chalairok phaio, chalaio, nwnglaio. Mami mai kwtal. Mami je mai kwtal rok man phuru khe agini borok, agini siri sini simi chalai phaimani kaisa ter. Mami ta ter hinwi tongo. Aphuru khe mai kwtal manlai khe chalaio, nwnglaio. Aphuru oro khurjakha mami mai kwtal. Mami kaisa mai, o mai kwtal. Mami ta phuru, aphuru mami ta ter phuru, chalairok phaio bini dol rok, o jotono phaio ta, ringlaio, chalaio, nwnglaio, kuthumlaio, omo hai rok. Chalaio, nwnglaio, tongtholaio ahai ta. Ani le khorang kokoi hai phano rwchapna muchungo angle bwrwi ba. Chini swikwrwng Sefali Debbarmani khorang kokoi hai phano, khorang kokoi mane kisa khwnatokya, kisa alada hai phano wngkha ta, omono khorang kokoi hinwi sade. Rwchapna muchungo angle bwrwi ba. Rwchapna muchung phung. Obo se khorang khwnatokya ni bagwi rwchap manya, lachio, boni bwskango rwchap manya, aphuru rwchabo musubo wnglai khana. Mai mami ta phuru mai chalaio hwnkhe ba tongtholaio, mwsalaio, rwchapma musubo wngkha na, boni chalairok rwchap khana, hai phano rwchapna muchungo, hai phano khorang khwnatokya, khorang kokoi, oboni bagwi rwchapna muchung phano ma rwchapya. Bole bwrwi ba. Hatai thaichini mogwi phai tongphuru, twibuk buksini ranse phai tike. Langa kupulung imangno dawi ma thango pinsa pinsa angle bwrwi ba. Hatai thaichini mando bujikha norok satta hatai mogwi tongphuru, ma nobar sip sip tongthok chathok, aphuru ahairok khe wngwi tongphuru, twibuk buksini ranse phai tike. Hatai rogo twibuk twi rok sosa kwlai tongkha, tongthok chathok nobar sip sip khe moksai ranse phaimani jorao khe langa kupulung imangno dawi ma thango pinsa pinsa. Langa rogo je twi mui kwthwng thai kwthwng dawi twlangma hai khe bini imangno twlangwi ma thango pinsa pinsa hai khe hinwi sao ta. Angle bwrwi ba hinwi. Mane khe bo agini simi rwchapna muchungo, ri tangna muchungo, hai phano kunu jaga bini kebengmung tongma bagwi rwchabwi manya. Kunu jaga bini kasujakma kebengmung mane ri tak hino bo bini yakhutum kophon. Oboni bai bo ri tagwi manya. Rwchapna muchungmani phuru bo khorang kokoi, oboni bai rwchabwi manya. Oboni bai kunu jaga bini kebengmung tongo. Oboni bai bo rwchap manya. Bini imangno ahai kheno langao dawi simi ma thangma hai wngwi tongkha. Ang bwrwi wngma bai koklopno swinai wngkha Sefali Debbarma. O rwchapmung koklop bijapni kaisa Hordiporo rwchapmung koklop bijapni o koklop naharjakha 2020 swijak obo. Aswkno bayap rok norokni bagwi tini. Paithago obono sana muchungo, norok jodi no kwtal ani video no nai tongkha hinkhe like, subscribe, share khaina ta pudi. Tamoni hinkhe dotino norok video kwtal ang upload khaikha hinkhe norok dotino sogwi no thung. Jotono no hambai.